sekarang kita ada di Dusun Makawa. Kita sudah sampai. Kita mau pergi ke air terjun. Ini dia jalan masuk di Makawa. Au! Kita sudah sampai di air terjun Andulan. Ini dia, mari lewat sini, guys. Inilah dia air terjunnya yang membuat kita tersesat di mana-mana. Mandi aja, itu ya tempat mandi. Dalam sini. Ya. Wah, wah ini Bapak Kamto. Pak, wah enggak ada. Pulang semua. Ada yang dimasukin di situ, Pak. Buang ke situ. Ya, kenapa? Dalam situ. Oh iya. Inilah perjalanan orang-orang ke area air terjun. Di sana kita melihat ada inilah keindahan air terjun Andulan. Sekarang kita ada di air terjun Andulan. Air terjun Andulan merupakan air terjun yang sangat oke. Kita lihat di sana. Yang paling ujung sana adalah puncak dari keluarnya air. Air apa kayak itu? Air biasa. Indahnya pemandangan. Banyak aja di belakang. Basah bro. Basah. Kamera sudah basah.